क्या प्रिंस भाई? उज्जवल। So, good morning to everyone. Before starting today's session, I want to share something that from I want to familiarize with you that you have to, this lab session is going on. Because of that, a clear-cut message is given by the principal sir that in the lab session, whenever I will show you the programs or the how the it can be done, and you have to what you have to show by sharing the screen. You have to show that what you have performed, because if you didn't show that, then the attendance will not be given. It has been clear cut message by given to the principal sir. So for all the students, you have to share your screen, and sharing the screen, you have to show the programs which I have shown to you, and you have executed it. So this is the message I want to share with you, and then I will start the session. Okay. So today we'll basically, sorry, today we'll basically see first how to configure, the telnet, how to configure the telnet in router and remotely access the router through the telnet. So basically, for starting it, we should know what is telnet is. Telnet is basically a protocol. Telnet is basically a protocol. That means it is a set of rules that is allow you to connect to the remote computers. Means it is a set of protocols that allows you to connect to the remote computers. And once your telnet client establish a connection to the remote host, then your client becomes a virtual terminal, allowing you to communicate with the remote host from your computer. So that from your computer, you can remotely access, from your computer, you can remotely access the what? You can remotely access the router. It can be done through telnet, and it is a protocol, or we can say it is a set of rules. So
Before starting, we will see how it can be done. So we will open the Cisco packet tracer. I have opened it. Now we will see how the connections should be established. Okay. So first, I choose a router. And then I choose a switch. After that, there is a PC and there is a laptop. So after that, we have to make the connections between them. So this is the connections we have made. After that, what we have to do, we have to configure the IP address. So we are configuring an IP address. That is, we are choosing Class C and Class C IP address. Okay, so in Class C IP address, there will be what? There will be 3 network part and 1 host part. And Class C IP address start from 192 and ends in 223. So we will choose a Class C IP address. That is, it will be start with 192.168.1 2. So this is the name given. And after that, go inside it and you will see an option called desktop. Click it and there will you get an IP configuration. A portion you will get an IP configuration. Go to it and set the IP. Now for Class C IP address. For Class C IP address, the subnet mask, it is automatically chosen. The Class C IP address, the subnet mask will be 255.255.255.0. If we choose the Class A IP address, then the subnet mask will be 255.0.0.0. Okay, so here we are using Class C IP address. That's why it is 255.255.255.0. And now we have to use the address of the default gateway. The address of the default gateway will be 1.1. So this is the default gateway address, IP address. Same as that, we have to configure the IP address of this laptop. So we will go inside and same procedure, we will configure the IP address. Subnet mask will be automatically chosen and the default gateway will be same because they are connected in the same switch. They are connected in the same switch. So the default gateway is same. So after that, our configuration is made. Now we have to go in the router section. So in the router in the router section, we have to configure. Inside the router, we have to use the configuration. Now click on the router, and after clicking the router, a window will be open. From there, you choose the CLI option. Okay. So if you choose the CLI option, then it will be visible, and here you can press no. Okay. So
Now we start our configuration. So first we will write en. Now after writing the en, we will press enter. Now what is this en? From if we want from user mode to the privilege mode, if we want to go from user mode to privilege mode, then we can write the en command. And from privilege mode to configuration mode, going from privilege mode to configuration mode, we should write config t. So now we can what? We can do the configuration. Now we want to change the router. It is written that router 2, which want to change the name of the router. So for changing the name of the router, we are in now we are in configuration mode. So we can change the name of the router. So I am changing the name of the router as hostname R1. So that means if we use this command hostname R1, then the router name will be changed. You see, now in place of router, it is showing what? R1. That means the router name has changed. Through hostname command, we can change the name of the router. So we change the name of the router. Then we have to see what is the interface. What is the interface? Here, the interface is used. Now, you see that the interface used is Giga Ethernet 0 by 0 by 0. So we have to go to this interface. So for this, we have to use int G 0 by 0 by 0. That means this interface, we have to go inside this interface. And after that, we have to add the IP. What? We have to add the IP address. So for add the IP address, what we have to use the command? Previously we have seen IP add, then our default gateway address. What we have given the default gateway address. That address should be mentioned. The default gateway address should be mentioned 192.168.1.1. This is the default gateway address which we have given, and we have to use the subnet mask. Now it is already added. After that, we have to use no sh. No sh means no shutdown. Our Cisco packet tracer, whichever the Cisco packet tracer, the packets are used as a shutdown types. So that's why we will use no shutdown command. So after that, we will end it. So our configuration is made. After configuration made, we will what? We will write WR. Now WR is for saving this configuration. For saving this configuration, we will write what? WR. So you see a message is given, building configuration okay. Building configuration is okay. So it is configured now. Now what we want again, we will go to configuration mode. Configure T. We will go to configuration mode. And in this configuration mode, we want to set some password. So whenever from user mode to privilege mode, whenever it will go from user mode to privilege mode, it will require some password. We are saying that whenever it will go from user mode to our privilege mode, then it requires some password. So we will give some password. For set some password, we have to use enable secret, and the password you will give it. The password you will give, it will be show. So I am giving my name Shubham. So now we will end it. Okay, so configuration have been done, and we will
use exit mode. So now you will see that what happens, that whenever we will use enable mode, see, a password is required. A password is required. We have said that from whenever from user mode to privilege mode we will go, a password will be required. We said that. Okay. So password which I have said, I give that password. So now from user mode to privilege mode, we have entered by giving some password. Now what, we will go from privilege mode to configuration mode. So we will use config T. So from configuration mode, we'll go in the configuration mode. Now in this configuration mode, we will use line VTY and we are using 05. Now what is the meaning of this command? The term VTY stands for virtual teletype, and VTY is a virtual port. This VTY is a virtual port used to get the telnet to the device, and VTY is solely used for inbound connection to the device. Now, this VTY is the virtual teletype, and it is a virtual port. It is like a virtual port, and this virtual port is used to get the telnet, and this virtual port is used for inbound connection. This virtual port is used for the inbound connection of the device, and these connections with all virtual, no hardware associated with them. These connections are all virtual, means the connections are virtual, and through it no hardware is associated with it. And 0 to 5 means that the device can allow 6 simultaneous virtual connection. Now I have mentioned 0 to 5. Sorry, it's from 0 to 5. That means total 0, 1, 2, 3, 4, 5. That means 6 simultaneous virtual connection can be made. So that's why if you use 0 to 7, then 8 virtual connections can be made. So this 0, I have used 0 to 5, and 0 to 5 means that the device can allow 6 simultaneous virtual connection through which maybe the telnet, connections to the made. So you can see after VTY 0 to 5, then we are using login command. You can see login, now login is disabled because for login a password should be set. A password should be set for login. So we are using password, and in this password we are setting the password as 456. Okay, so after setting the password we end it, and now we will see what happening. Now we go to the systems we have used. You can see, and there the command prompt, we are pinging the router. To 168. Now you see what this is the IP address. This is the IP address we have given. So now we want to what? This is the IP address of the router. So now we want to access the router. So telnet 192.168.1.1. Now you see their password is required. So the password I have given, is my name. Sorry, the password of the given. Now the password which I have set, you can see now the router configuration. We can done this router configuration in what? We can done the router configuration through this. This is the IP address of the system. So through this system,
through this system, we are doing the configuration of the router. That means we can remotely access this router. Now we can remotely accessing the router. You can see we will use enable, then the password. The password is my name. Now you see we are changing the what? We have to configuration, go to the configuration mode. So we are changing the host name. So now you see what? The configuration which we are doing inside the router. The configuration which we are doing in the inside the router. Now we are doing what? Through a PC. Through a PC, we are accessing this router remotely, and we are doing its configuration through this PC. So this is what the Telnet said, that we through Telnet we can remotely access the router. We can remotely access the router through Telnet. That's why what we are doing it through this PC. Through this, inside this PC, from this PC we are configuring the router. So this is what we done through the Telnet. So we can remotely, now we are what? We are remotely, the configuration which we are doing inside the router. Now through this system, we are doing that work. Through this system, we are remotely accessing our router. So this how the Telnet works. Okay, clear? It is clear to everyone? Nishu, Pallavi, Ujjal. Anyone? Preeti? Please respond. सर एक्चुअली आज लैपटॉप से फॉर्मेट मारे हैं तो साथ साथ प्रैक्टिकल नहीं कर रहे हैं ना, इसलिए देखो समझ नहीं आ रहा। मेन चीज जो है हम तो पहले ही क्लास में तुमको बोल दिए कि ये अभी जो है, अभी जितना तुम करोगे वो हम लोगों को ऐसे पॉसिबली वो रन करके दिखाना होगा। हम स्क्रीन शेयरिंग ऑप्शन देंगे, स्क्रीन शेयरिंग ऑप्शन देने से तुमको ये परफॉर्म करके दिखाना होगा, ठीक है? तो इसलिए हम बोले कि सबको जो पहले ही हम बोल दिए, क्योंकि ये क्लियर इंस्ट्रक्शंस है, ये क्लियर इंस्ट्रक्शंस हम लोगों के पास दिया गया है कि जो स्टूडेंट्स है उस स्टूडेंट्स को क्या है, स्टूडेंट्स को लैपटॉप लेके जो हम लोग कराएंगे उसको तुमको रन करना है और रन करके शो करना है कि क्या हुआ है। तो ऐसे ही करके हम लोगों का लैब होगा, अब से ऐसे ही करके लैब होगा। तो तुम्हारे पास अभी सिस्टम नहीं है? है सर, पर फॉर्मेट मार रहे हैं अभी, मतलब इसलिए आज तो नहीं कर पाएंगे सर, नेक्स्ट क्लास से सर करेंगे। तो तुमको जिसके पास सिस्टम नहीं है, हम बोल रहे हैं जिसके पास सिस्टम नहीं है वो टोटली जो हम किए हैं, मतलब टोटली जो कॉन्फ़िगरेशन जो है, जो आउटपुट हम दिखाइए ड्राइंग करके, वो सब पूरा लिखो, क्योंकि मुझे देखना है, नहीं तो हम अटेंडेंस नहीं दे पाएंगे, ठीक है? ये एकदम क्लियर कट मैसेज गिवन है। किसके पास हाँ सर प्लीज आप इसके सर, डाउनलोडिंग का प्रोसीजर शेयर कीजिए ना। ये सॉफ्टवेयर डाउनलोडिंग का, ये सॉफ्टवेयर नहीं है मेरे पास। सॉफ्टवेयर नहीं है, हम सॉफ्टवेयर तो फास्ट हम सॉफ्टवेयर कैसे डाउनलोड करते हो हम दिखा दे रहे हैं, ठीक है? फास्ट सॉफ्टवेयर कैसे डाउनलोड करेंगे ये हम दिखा दे रहे हैं। अभी जिसके Okay, पास sir. सिस्टम है, जिसके पास सिस्टम है, सभी ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड करो पहले, ठीक है?
फर्स्ट कोई सर्च इंजन में जाना, कोई सर्च इंजन खोलना और उधर जाके सिस्को उधर जाके सिस्को पैकेट ट्रेसर, सिस्को पैकेट ट्रेसर डाउनलोड। ठीक है, फर्स्ट जिसके पास सिस्टम्स है, जिसके पास सिस्टम्स है वो ऐसे सिस्को पैकेट ट्रेसर फर्स्ट डाउनलोड करो। सिस्को पैकेट ट्रेसर डाउनलोड लिखो कोई सर्च इंजन में जाके, ठीक है, और फर्स्ट जो www.netcat.com लिखा हुआ है, ठीक है, www.netcat.com इसमें जाओ और इधर जाने के बाद ऑप्शंस मिलेगा, तुमको लर्न मोर का ऑप्शंस मिलेगा, ठीक है, उसको क्लिक करो, लर्न मोर जो ऑप्शन है। आफ्टर क्लिकिंग द लर्न मोर ऑप्शन there will be an option that is sign up today, ठीक है, there we will get a option sign up today, so choose it English. After choosing, this page will be opened. Now you have to enroll. Okay, समझ रहे हो सब लोग? यस सर। खोले हो? ये जो है एनरोल तक गए हो? हाँ सर, ये भर दिया है एनरोलमेंट वाला। एनरोलमेंट वाला भर दियो तो ठीक है। एनरोलमेंट वाला भरने के बाद उसको क्रिएट अकाउंट करो, क्योंकि अकाउंट नहीं क्रिएट करने से तुम डाउनलोड नहीं कर पाओगे, ठीक है, अकाउंट क्रिएट करो। ओके सर। डॉली, लीना, यस सर। तो तुम लोगों के पास डाउनलोड है? नहीं सर, अभी डाउनलोड कर रहे हैं। ठीक है, ठीक है, ओके। एवरीवन फर्स्ट डाउनलोड इट, everyone first download how I am showing, download it like that. शीतल, तुम्हारा शीतल, राज रोशन, यस सर। तुम लोग का डाउनलोड जैसे हम दिखा रहे हैं ऐसे डाउनलोड करो फर्स्ट। तो सिस्टम सर मेरे पास अभी नहीं है। हाँ, सिस्टम नहीं है सर मेरे पास। सिस्टम नहीं है, but नहीं है। you have to, you from the next class onward you have to arrange that, otherwise we cannot proceed. You have to arrange that. सर इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या करना है? अकाउंट क्रिएट कर लियो तो अकाउंट क्रिएट करने के बाद देखो एक ऑप्शंस आएगा नीचे, रिसोर्स बोल के एक ऑप्शंस आएगा। अकाउंट क्रिएट करने के बाद देखो रिसोर्स बोल के एक ऑप्शंस आएगा। मेरा अकाउंट ऑलरेडी क्रिएट है इसलिए हम नहीं दिखा पा रहा है। अकाउंट जो क्रिएट होगा एक ऑप्शंस आएगा नीचे, देखो रिसोर्स। रिसोर्स में पैकेट ट्रेसर एक ऑप्शंस आया,
प्रीति ऑप्शंस मिला नीचे? रिसोर्स में पैकेट ट्रेसर बोल के सो क्या रिसोर्स में? पैकेट ट्रेसर बोल के रिसोर्स में ऑप्शन मिला? हाँ यस सर। अब उस पैकेट ट्रेसर में क्लिक करो। हाँ सर, उसके बाद वो डाउनलोडिंग का ऑप्शन 64 बिट डाउनलोड ऑप्शन है, उधर से तुम चूज करो कि कौन सा तुम्हारा जो सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन है 64 बिट और 32 बिट। विंडोज के देखोगे 64 और 32 है, और लिनक्स के शायद एक ही है 64 का है सिर्फ। तो विंडोज का तुम्हारा जो सिस्टम का ये है उसका कॉन्फ़िगरेशन का चूज करो, जो कॉन्फ़िगरेशन तुम्हारा है। Everyone, download like this, okay? I will see everyone. Those who have system, download like this, which I have instructed to Preeti. Like this, you download that. Shital, Shudhir, Prince, you have system? सर अभी मेरे पास सिस्टम नहीं है सर। तो सिस्टम को तो अरेंज करना पड़ेगा, नहीं तो लैब तो कंटिन्यू नहीं होगा। सिस्टम को अरेंज करना होगा। ओके सर, अरेंज कर लेंगे। तो नेक्स्ट क्लास से अरेंज हम सिस्टम से देखेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है? कि डाउनलोड किए ठीक है हो सर। क्या नहीं। अनिकेत तुम्हारा? अनिकेत प्रीति कुमारी तुम्हारा? यस सर। हाँ, जैसे हम बोले हैं वैसे डाउनलोड कर रहे हो? यस सर। ठीक है, डाउनलोड करो, हम देखेंगे। वर्षा तुम्हारा? सर सॉफ्टवेयर डाउनलोड नहीं था, सॉफ्टवेयर डाउनलोडिंग पे लगाया सर। ठीक है, ठीक। सर 157 MB का है। थोड़ा ये बड़ा होगा। ये नेटवर्क सिमुलेशन टूल है ना, तो होगा तो। यस सर। डाउनलोड करो पहले। क्योंकि नहीं तो हम जैसे बोल जाएंगे तुम्हारा कुछ नहीं होगा। ये डाउनलोड नहीं करोगे तो प्रैक्टिस भी नहीं होगा और कुछ नहीं भी होगा। आफरीन तुम्हारा सिस्टम में तो डाउनलोड है आफरीन? यस सर, यस सर। अच्छा ठीक है, तुम किए थे जैसे हम दिखा रहे थे, तुम तब किए नहीं थे? सर, एक्चुअली मेरा वो नहीं था, क्या बोलते, चार्ज नहीं था। जब तक लगाए तो आप बहुत आगे बढ़ गए थे। अच्छा ठीक है, तो अभी स्ट्रक्चर डाले हुए हैं, हम मतलब सब जो लोग आप का ये देखेंगे अभी। और जो डाउनलोड किए हैं ना, तुम चार्ज कर लो, फिर हम ये अगेन कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि नहीं तो तुम लोग को किसी का नहीं होगा, हम फिर ये प्रोग्राम दिखाएंगे, कोई इशू नहीं है। ओके अब पहले ओके इन लोग का हम देख लेते हैं कि डाउनलोड किए हैं कैसे, फिर हम
फिर ये रिपीट करेंगे। ओके सर। ओके। सर वैक्सीन ले लिए आप? हो गया है। चाईबासा में ही? हाँ, वो चाहे टोरंटो से लिए थे। अच्छा अच्छा। सो डाउनलोड हो जाने के बाद सिंपली वही इंस्ट्रक्शंस फॉलो करके इंस्टॉल करना है ना? सिंपली इंस्ट्रक्शंस फॉलो करके करना है। और कोई इसमें इंस्टॉलेशन करने के बाद, ये इंस्टॉलेशन हो जाने के बाद देखोगे जहाँ पे तुम्हारा ये होगा, एक सेटअप फाइल नामेगा, ठीक है। जिप फाइल से डाउनलोड होगा, ठीक है। वो जिप फाइल को पहले अनजिप कर लेना। अनजिप करने के बाद देखोगे सेटअप फाइल मिलेगा। वो सेटअप फाइल खोल के तुम इंस्टॉल कर लेना नॉर्मल। जब डाउनलोड करोगे जिप फाइल के ऑर्डर में देखोगे, जिप जब डाउनलोड होगा देखोगे जिप फाइल ऑर्डर में आएगा, जिप फाइल में। वो जिप फाइल से जिप फाइल को अनजिप करना, और अनजिप करके उधर से तुम्हारा ये कर लेना, सेटअप फाइल को निकाल के सेटअप फाइल को इंस्टॉल करना।